Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne nemai kena keu hezie 23, tingkum 2024 rimai kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North Eastern State of Nagaland Mokokchung, Jubilee Memorial College ge Central Bureau of Communication Field Office Tuensang gu taki lam gene hezie kena ne Integration, Communication and Outreach Program, 9 Year of Seva Sushasan and Garib Kalyan cum Photo Exhibition lam gu gene lat kai bei ze nzenai kena keu hezie 22 bamai ge bam de lei ze kacheu de lei. Zaine chige Nagaland Mokokchung gu Deputy Commissioner Shri Suvisi Poji ne du program bambe ge special guest chang ze ngkia wang gai lei ze kacheu de lei. Zaine resource speaker ze GHS Longmisa teacher ketheiliame Shri Akum I Jamir ne chang gai de lei ze kacheu de lei. Zai program bambe ge Nagaland Mokokchung Deputy Commissioner Shri Suvisi Poji ne henaria ramme rehei hang dai ramme hangge sam petau dibe ramme misongga ze salia lei ze kacheu de lei. Zaine Longmisa GHS teacher ketheiliame Shri Akum I Jamir ne du Indiaram ge Prime Minister Narendra Modi ne Indiaram ge tapei pung gai dadege misongga ze nto chu dibe lam ge ze du salia de lei ze kacheu lei. Zai chige program bambe ge chipau suamai ge Mokokchung gu DC Shri Suvisi Poji ne photo exhibition du latpatbe tâtew gai lei ze kacheu de lei. Zaine program ze JMC English Department gu Assistant Professor Miss Sungro Senla Jamir ne nguatew lei ze acheu, zaine JMC gu Principal Doctor Imtiwati Jamir ne program bambe ge ze ngau kahedaube sam welcome address pei gai de lei ze acheu, zaine Tuensang gu Field Publicity Officer CBCFO Shri Hingnamdi Neume ne introductory speech pei gai de lei ze kacheu de lei. Zaine program bambe ge sam kaneube quiz competition zaine heto hî peibe prize distribution du bam lei ze kacheu de lei. Zaine tingsia ze network siabe ziegene kedeirei nsa ze lungkie gai mak de lei, chipau ziegene sa hai ze sa ra de lei. Indiaram gu Election Commissions of India, ECI me ne wang darabe kezingkeu hezie 9 chang dezaine Indiaram ge kedibe Lok Sabha election bam rabe mai tingnaimikpui ze lialeu gu de lei ze acheu de lei. Zaine Indiaram ge 18 Lok Sabha election ze wang dai rabe keramkeu benai kepeikeu lungge bam leu gu lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram ge kedibe Lok Sabha election bam rabe lam gene ECI delegationme Jammu and Kashmir ge kebambe tak pi ra hangge wang darabe kezingkeu zie 12 mai dezaine tat ze 13 riâ bam gu lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge tat tibe tingkum 2019 kum ge ECI me ne Lok Sabha election bam rabe tingnaimikpui ze kezingkeu hezie 10 mai ge lia lei ze acheu de lei. Zaine polling gu process ze peisena bam ze keramkeu zie 11 gene kepeikeu zie 19 riâ bam ze vote sei kakedaibe ze kepeikeu zie 23 mai ge sei kakedai lei. Zaine Assam ge Assam Public Service Commission, APSC gu Combined Competitive Prelim Examination tat tibe tingkum 2023 gu wang dai rabe kezingkeu hezie 17 mai ge bam rabe ze teihang gai dai ze kezingkeu hezie 18 mai dezaine bam ra hangge kamkeu gai kakedai lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram gu government ne Myanmar benai Indiaram kedei gu border heram nrai ge temi chai ze ntane tebeitewbe free movement luton de ra hangge kamkeu gaibe lam ge North Eastern Indian State, Myanmar kedei ze nam heraitewme pelo ramme mina hairiame ne chize lu gai lak ze protest tew lei ze kacheu de lei. Zaine India menai Myanmar kedeime ne chuna riâ chang ze mi dage documents leisi ngga leu sedu country kena gu territory ge kilometer 16, 10 miles tebeitew ra hangge pei ze bam de lei acheu leu sedu countries kena gu border heram rai ge FMR lu tu lu ze Indiaram gu government ne fencing kai ni na aigum ze tebeitew dai ra hangge ngau ta du de lei. Chipau ziegene Myanmar kedei ge Mizome bamme benai Indiaram kedei ge Mizome bamme kakge nguapuina kat tew ze helak ra hangge ngau ta de ra hangge chang dibe ziegene Mizoram stateme ne du New Delhi gene aize Myanmar benai Indiaram kedei gu heram rai ge kilometer 1643 and 1025 miles fencing kai de ra hangge kamkeu gaibe lam ge lun mak lei ze acheu de lei. Zaine Central Young Mizo Association gu leader Chuante ne sa ze Myanmar benai Indiaram kedei gu border heram rai ge Free Movement Regime, FMR ze lu nei lei ze acheu de lei. Kena lam Indiaram ge du Myanmar kedei ge du mikibaume la lei ze kacheu de lei. Zai aipau lam gene protest tew ra hangge ze civil society organisation pe bau kecham cham mengeume bau ne lat kai bei ze aipau lam gene protest tew de lei ze kacheu de lei. Zaine Jammu and Kashmir, Gulmarg ge ’nzenai kena keu zi 22 bamai ge kebun mei keu ze foreignerme mina hangkat chai di, mina hangkat tat kai dibe bam chi ta di ze la lei ze acheu, zaine mina hangchumme za ’nri pa kai ze local gu hospital reheuki gene kateleu de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur ge state gu government ne Manipur High Court heturambe ki ge tingtie ge ’ngkime je Scheduled Tribe list ge teigut kai ra hangge kiegut pelam gu paragraph 17 pakechumbe ge bambe Manipur gu High Court heturambe ki ne tat tibe sum mai ge luton de ra hangge order pei gai ze, ’nzenai kena keu zi 22 bamai ge Manipur ge state gu government ne Manipur High Court heturambe ki ge pesuangka ge ’ngkime je Scheduled Tribe list ge teigut kai ra hangge kiegutbe paragraph 17 pakechum ge bambe ze luton dai ne lei ze kacheu de lei. Aipau lam gene state ge hezat kena Kukime nai ’ngkime kakge kakleube kakebakbe kedibe patbe ziegene. Zaine North East State Manipur ge anui Nagame gu bebau Naga People Union Imphal, NPUI ge tamui pau ra hang executive members kahechime henaikum tingkum 2024, kena keu hezi 9 gene wang darabe tingkum 2027, kena keu hezi 9 tingkum kum chum pung ra hangge Tangkhul Avenue Community Hall, Imphal gene nominate tew gai de lei ze kacheu de lei. Zaine anui Nagame gu bebau Manipur ge Naga People Union Imphal, NPUI gu tamui pau ra hangge executive membersme kelang gai kahechime President hangge M Ngaranmi Tangkhul, Vice President hangge H I Chote, zaine pakenabe Vice President hangge Achung Phaumei Rongmei, zaine General Secretary Administration hangge Daniel Leivung Lamkhang, zaine Joint General Secretary hangge H B Kawaring Anal, zaine Secretary Finance Milan Gangmei Rongmei, zaine Secretary Information and Publicity hangge R Samuel Karam ze kelang gai de lei ze acheu de lei. Zaine executive members mina hang 18me Imphal, zaine Valley gene anui Naga hezat kecham cham, hezat 23 gene kelang gai de lei ze kacheu lei. Zaine Delhi ge wang darabe Lok Sabha election ge Congress menai Aam Aadmi Party, AAP me ne hero lu ze nta ra hangge seat kanzibe ze nzi luai de lei ze acheu de lei. Zai chuna Delhi ge wang darabe Lok Sabha election ge Congress menai Aam Aadmi Party me ne hero lu ze nta ra hangge seat kanzibe ge ze Aam Aadmi Party, AAP me ne seat medai ge nta gu lei ze acheu, zaine Congress me ne seat kechum ge nta gu lei ze kacheu de lei, pelane seat sena bambe ge. Zai Israel menai Hamas paîme kakge hereitewbe ge Gaza ge penui ki nggame bam kanduibe bam refugee camp ge Israel sipaîme ne penui gu hereine limbung tei lu ze air strike tewbe gene mina hang 17 chai di zaine mina hang 34me kahezam de lei ze kacheu de lei. Zaine chuna Gaza ge Israel menai Hamas paîme kakge hereitewbe gene Palestinianme chai chang dibe mina 29,313me chai chang de lei ze acheu, zaine kahezamme mina 69,333 chang de lei ze Hamasme ne teibe Health Ministry ne sa lei. Aigene nemai kena keu zi 23 tingkum 2024 rimai kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.